Ya está grabando. Yo no, yo ya he actuado Sí. más veces. Bueno, no de actriz, pero bailando sí. Bueno, hoy vamos a colocar el Botox para el tema de síndrome miofasciales, contracturas musculares. ¿Vale? Vamos a poner 25 unidades en cada músculo, masetero temporal y en el otro lado igual. Para ello, bueno, pedimos al paciente que apriete los dientes y aquí limitamos la parte anterior del masetero, la parte inferior que es el ángulo mandibular y la parte superior que sería el cigomático. Y en esta zona vamos a colocar 25 unidades en diferentes pinchacillos. Vamos a ir ahí, molesta un pelín, es un pellizquín. Pero aprieto los dientes, ¿no? Pero pequeño, aprieta un poquito y ahora ya relaja. Ya con eso, más relajado, molesta menos. Y vamos a ir con un pinchacillo. Bueno. Bien. Venga. Vamos a ir con otro pinchacillo. Se infiltra en el espesor del músculo. Entre 3-4 pinchacillos más o menos. Hay que evitar la zona de la parótida, que sería justo delante de la oreja. Y terminamos con el último en la zona aquí del hombro. Muy bien. En este caso ni sangra nada, el paciente puede hacer vida prácticamente normal desde hoy. Ahora vamos a la zona del temporal. Aprieta los dientes. Vale. Marcamos aquí el borde anterior, aquí tenemos la fosa temporal y el músculo va a ir en esta zona por aquí. Y aquí van una aguja. Otras 25 unidades. Sigo apretando, ¿no? Sí. Vale, relaja ahora. Vale. Vamos a ir. Aquí podemos incluso profundizar, tocar parte del hueso, retirar un poquito y colocar. Como este músculo es más fino, hay que hacer los pinchazos un poco con menos volumen. Aquí, hasta un pelín. Sí. Vale, y vamos repartiendo en todo el espesor del músculo. Muy bien, ya queda poquito. Muy bien. Y con esto tenemos ya un lado completo. Ahora ya vamos al siguiente. Y este ya lo hacemos en secreto, sin grabar. Ya, ¿no? Sí.